mwagize resultat niyo iri juste bitewe n'izina rya ekipe n'ingene natwe tumeze bitewe n'abakinnyi bacu n'ubushobozi bwacu n'ubushobozi bwa APR n'ingewe mbona yuko resultat twabonye ni juste. ariko umutoza uza gukina na APR niho wabwiye abasore bawe ko APR iforo cyane niho wabwiye ko bashaka ari iforo ni APR waje mu mukino uzi ko ikomeye cyane nayo ikintu cya mbere umuntu yakora ni planification ya match kuko twabonye APR ndayizi APR ntabwo ari ekipe ivuga ati ngo ifite ukuntu ikina isambure block ica amakuruwari ufunze amakuruwari ugafunga mediane ugafunga magazine ballon ntabwo yagukora ibintu bihambaye byasi umukino waba ari simple cyane niyo mpamvu abakinnyi banjye batawe tactique nabahaye condition nabahaye babikurikije nk'uko nababwiye. deuxième période musa naho mwagarutse ubona iki cyabuze no gukora iyo fursa ko byanashoboka ikibazo ntabwo ari bagarutse inyuma ni match APR n'ekipe nini bafite experience ufite uwuguruye bakumara ni imibare twakinishije iminota kwa minota tureba ukuntu match igenda tureba ukuntu tuyorganiza natwe. Coach Evoil ni ikipe nshya muri shampiyona y'icicambo umupira w'amaguru hano cya kabiri umupira w'amaguru mu Rwanda target ni iyihe umwaka wa mbere wa kabiri se murakina Coupe de la Paix intego ni izihe tubwire. Evoil ni ikipe nshya nk'uko bivuze ariko ndakeka objectif ni kugera kure bishoboka n'abantu bahindura ibitekerezo yuko ntabwo ari ekipe kanaka niyo yatwara igikombe cy'amahoro cyangwa yakora iki ibintu byose byashoboka mu mupira w'amaguru. Kuzamuka bimeze bite se ni umwaka turaca muri competition turaca muri competition projet kwanza n'ujya muri big 4 tugiye muri big 4 ibindi turapangisha ibindi.
Yok. Rikoni kera kimeze gute? Uri gufotorera Ravine? Hariya yitwa ngo kino kiri. Agakipe babona kayihejeje ifu. Bayihuhiyemo izina ry'Imana.